Halo abang-abang mpok yang ganteng dan baik hati, tidak sombong dan rajin ngabisin tabungan. Jangan lupa ya, susu brebrek, subrek. R ili keke like SAH rere sare. Buset dah, share kali, malu-maluin gua aja lu. Kan tulisannya sare lai. Kakak. Dasar pala besi. Selamat menikmati. Akhirnya bebas juga kita, Teh. Selagi hukum bisa dibeli dengan uang, kita para koruptor masih bebas berkeliaran. Hahaha. Hahaha. Lu kok nggak bilang-bilang gua kalau korupsi dana kurban? Ya tadinya saya mau bilang ke Pak Kades, tapi keburu ketangkep. Ya udah sini bagi gua. Ya udah habis duitnya. Lagian cuma korupsi kecil-kecilan kok. Besok-besok kalau ada proyek bilang-bilang Teh ke gua. Oh, ke siapa Kades? Ya udah yuk kita pulang. Nyalu. Apa bang? Pala gua ngapain dia? Abis makan sop kambing kayak mau jomplang. Lah, kolesterol itu bang. Hah? Pala gua ini muter nyalu. Iya, kolesterol itu namanya. Lah, gua kagak makan risol. Gua makan sop kambing ini, jadi begini. Tahu deh ah. Ayo, mau berobat kagak? Apa beli obat aja? Buset, bener-bener dah lu. Orang lagi puyeng disuruh tobat. Emang gua mau mati besok apa? Mati udah bagian ah. Jadi kesel gua. Gua rasa ini mah kolesterolnya lu. Bodoh amat ah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Entong toing. Ngapa dong? Lah, kagak cing. Lagi ada urusan ini, Mang Milan. Lah, mau kemana lu, Ing? Mau kemari, Mang. Ya udah ngobrol dah. Cing tinggal dulu ya. Iya, Cing. Pala lu ngapa, Mang? Lu pegangin aja. Hah? Itu pala lu ngapa? Lu pegangin aja. Talangin? Talangin apaan? Astagfirullahaladzim. Itu pala lu ngapa? Lu pegangin aja. Ya. Pala pegangin? Iya Ing. Pala gue lagi jomplang ini gara-gara makan sop kambing. Lah, makan aja yang banyak kan, Mang? Biar ngeplay. Bisa aja lu. Jangan kenceng-kenceng ngomong gak, Ing. Ntar bini gue tahu abis lu diomongin. Nah, lu kemana nih nyambungnya nih? Masih muda mah, Ing. Jangan main jablay. Banyak penyakitnya jablay sekarang mah. Buset ya, pala ngeplay jadi kejablay-jablay. Ngomong-ngomong, mau ngapain lu, Ing, kemari? Gue mau nyampein mandat dari Wanaji, Mang. Katanya lu mau didaftarin jadi kandidat RT baru buat gantiin RT Parno. Buset, yang bener lu, Ing. Mau gua mau. Kapan emang mulai nah? Lantar kalau udah ada lawannya, Mang. Ya kalau kagak ada lawannya, bisa langsung lu jadi RT. Lah, kok pakai bakwan? Lu ngajakin mancing jair apa ikan patin pakai bakwan? Buju guneng ya, gue tulis aja dah. Kata gue dinyaut mau, kupingnya denger kali. Ya. Deh bocah ya, dia yang ngomong, dia malah main HP. Jadi kagak ini mancing ikan patin. Nih baca nih. Hah, didaftarin RT sama Haji Iwan. Lah, yang bener lah Ing. Emang si Parno kemana? Pakai segala gua didaftarin. RT Parno dipecat, Mang, sama kakak Deddy Mulia gara-gara ketahuan korupsi di anak kurban. Nah, bingung dah gua. RT ngerjain skripsi. Emang kuliah di mana dia sampai minta digantiin? Lah, coba itu. Payah banget dah ngetik dulu kita kalau ngomong sama dia. Untung sekarang udah ada HP. Kalau kagak ada mah kuat berantem ini, kayak maling sama bolot. Nih, baca nih. Hah, korupsi. Dia ditangkap gara-gara korupsi. Rasain deh lu, kekurangan aja sih lu jadi manusia. Kenakan lu batunya. Tapi gue malu, Ing, kalau jadi RT. Malu ngapa? Emang lu telanjang ngelayanin orang bikin KTP? Bukan masalah panjang apa kagaknya, Ing. Tapi gue kagak bisa tanda tangan. Tap jempol doang gue bisanya. Udah ntar minta ajarin sama bini lu. Bulet doang juga, yang penting tanda. Gimana ya? Gue nanya bini gue dulu dah, ya. Setuju gue, Bang, lu jadi RT. Nah, setuju, Mang, katanya. Hah? Maju kemana? Bini lu setuju, Mang, lu jadi RT. Setuju? Main setuju-setuju aja lu. Ntar dulu, gue nanya bini gue. Bodo amatan ah. Cing, kalau Mang Milan mau, suruh nganterin datanya ya. Saya mau ke rumah Haji Iwan dulu ini. Iya, Tong. Ntar gue bilangin orangnya. Buset, dia pergi. Yaudah, gue nanya bini gue dulu dah. Buset, kelewat. Mau kemana itu? Rapi banget. Gue mau ke rumah Haji Iwan, daftar jadi RT. Jangan lupa lu, dukun gua, Wer. Dukung gua maksudnya. Ya, kagak-kagak. Jadi rusak aja warga. Apa lu kata, Wer? Rusak apa, ha? Udah sih di rumah aja, kayak nyanyi pada umumnya. Bebenah, main rebana, ngaji rombongan. Kalem aja kalem. Bibir anak konda, dengerin ya. Zaman sekarang mah, jangan lu samain nyanyi zaman now. Nyanyi tuh harus lebih aktif. Main rebana, ngaji, main TikTok, main Instagram. Pokoknya harus sosialita lah, biar tahu perkembangan zaman. Yang ada nyanyi kalau diajak main TikTok atau Instagram jadi lupa sama kewajiban nyanyi. Duer aja sekarang cebok sendiri gara-garanya live TikTok mulu. Lah lagian lu udah tua biangka masih minta cebokin aja. Sini gue garuk pakai kerukan padi lu. Udah, gue mau ikhtiar dulu. Jangan lupa angkatin pakaian lu kalau gue baliknya sore. Giliran nyuruh aja, udah kayak mandor mata melotot. Semoga aja kagak diterima sama Wan Haji. Amin. Bukannya duer kagak mau dukung ini nya. Di rumah sendiri aja masih sering berantem, pakai segala jadi rukun tetangga alias RT. Urusin dulu rumah sendiri, baru udah ngurusin tetangga. Jadi begitu Wan Haji ceritanya. Bang Milan mau, tapi kalau bininya setuju. Nah pas banget bininya nyaut dari dalam. Setuju gue bang, lu jadi RT. Lah berarti kan udah pasti mau kalau begitu. Oh ya udah, berarti tinggal nunggu dia nyerahin data doang, Eng. Iya Ji, tapi kira-kira ada lawannya kagak Wan Haji? Sampai saat ini sih belum ada. Padahal aneh udah bilangin ke warga, barang siapa yang minat jadi ketua RT, segera daftarkan diri melalui aneh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apa Wan Haji? Kagak tahu dah. Masuk. Lah, ada lu, Ing. Mau daftar jadi RT juga lu? Lah, kagak, Cing. Encing kali ya, mau jadi RT? Iya dong. Jangan lupa dukung gue lu, Ing. Nih, Wan, data gue. Bener ini, Po. Ente mau jadi RT? Lah bener, Wan. Kalau kagak, ngapain gue kemari? Ya udah, saya terima nih ya berkasnya. Tapi saya mau tahu dulu nih, motivasi Poleha apa nih? Pengen jadi RT? Lah banyak, Wan. Gue pengen ngajak nyanyi lebih kreatif di bidang sosial media. Gue juga pengen ngadain program live TikTok serbaguna buat nambah-nambahin penghasilan laki yang masih nganggur. Buset ya. Terus kalau kagak ada yang nonton live TikTok kita gimana, Cing? Lah udah pasti banyak aja ingin nonton. Yang penting belahan dada kelihatan dikit buat pancingan. Buset ya, sesat itu mah. Yalah zaman sekarang mah, Ing. Kalau kagak buka-bukaan kagak bakalan laku. Iris kuping lu dah kalau kagak percaya. Udah. Ya udah kalau emang efektif nggak apa-apa. Tapi kalau nggak efektif cari program lain, Po, yang lebih berfaedah ya. Iya. Tapi gua udah boleh bikin banner belum, Wan Haji, buat promosi? Boleh, Po. Yang penting pakai foto Empo, jangan pakai fotonya Marni. Buset, pada gerayasan warga ngeliatnya. Hehehe. Ya udah, gue mau ke percetakan lu ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya udah Wan Haji, saya juga pamit juga ya. Cewek saya ngajakin ke pasar malam ono, naik ke midi ombak. Iya, Ing, hati-hati. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Loh, apa-apa nih Ki? Wah, ada yang mau mengkudeta saya rupanya. Wah, udah bisa dibiarin nih Ki. Lah, kok lu udah keluar aja deh? Yo memangnya saya salah apa? Orang saya nggak bersalah kok. Kepriben. Ya ilah, paling lu nyogok oknum polisi kan berdua sama lurah. Kagak mungkin teh, lu bisa keluar dengan mudah kalau kagak ada pelicinnya. Secara sapi limosin gitu loh, ratusan juta. Masa sapi limosin jadi sapi lemesin? Ketahuan buat dah nilepnya. Anak semut, anak curut, jangan asal ngomong yo. Tak patah nih kamu yo. Dia tahu apa kalau saya lagi emosi. Emosi nih ye, dikudeta sama Poleha sama Mang Milan. Ayo Meng, kita kabur. Ntar kita dipateni lagi. Wah. Kabur ah. Orang iso dibiarin nih Ki. Pokoknya nyong harus daftar maning jadi ketua RT. Soalnya cuma nyong RT terbaik 2025. Kasatron nih Wan Haji.